23, 24, 25 re. Mawshe hpe shangai ngut yang, shi a kanu yan kawa gaw kamsham ai hte shata masum tup shi hpe makoi da mu ai. Kaning rai nme law, dai ma gaw hkaw tsawm nga ai hpe shan mu mu ai rai nna, hkawhkam a hkang da ai mungga hpe n hkrit ma ai. Mawshe gaw kaba wa nna kamsham ai hte Hparaw a shayi sha kasha ngu na hpe n dang kau wu ai. Tawng marang ni yubak a pyaw daw kadaw na hte Karai Kasang a amyu masha ni hte rau tsin-yam tsindam hkrum na hpe shi grau ra nga ai rai nna, Hkristu a matu galoi hkrit hkrum ai gaw Egutu mung na sutgan hta grau kaja ai sutgan rai nga ai myit nawn mu ai. Kaning rai nme law, bai lu la ra ai akyu shabrai hpe shi myit tau mada nga ai. Mawshe a kamsham hpa baw gaw dai re. Ndai chyum mungga hta e lahkawng, daw lahkawng garan da ai, daw masum rai nga. Langai gaw, Mawshe a kanu yan kawa, Mawshe a kanu yan kawa gaw, ma gaw shata masum rai hta e, moi wa, garu wa. Dai ahkying ten hta e, Israela amyu masha ni la kasha shangai jang, Nila hka, Nile hka kaw sa kabai kau kau ra, hkawhkam Hparaw a mungga nga ai. Dai majaw, makam masham n rawng ai ni, hkrit ai ni gaw, tinang a kasha la kasha hpe pawn sa nna, ma e, nu yan wa nang e tsawra ai, hkawhkam a mungga nga ai majaw, kaning n chye di ai? Myi prwi pru let, Nila hka kaw kabai kau kau da na wa. Garu kachyi hkrap, ngu hkrap ngoi rai na, la kasha shangai ai hte rau hkrap ra sai. Dai ten hpe anhte bai myit yu ga. Dai majaw, sara nkau mi gaw, Mawshe gaw aten n re ai hte shara n re ai kaw sa pra ang ai, nkau mi gaw dai hku myit tsun ai. Kanu yan kawa gaw dai hku n re ai. Makam masham a jaw e, hkawhkam wa a mungga nga ai rai timung, shi shan nu, shan la n hkrit ai, ma ndai grai tsawm ai. Karai Kasang a alak ni tsawm htap ai ma re ai anhte n kabai kau lu ai. Hkawhkam ni a, hkawhkam a ga hpe anhte gaw madat ai. Hparaw mungga nga timung, an la gaw n kabai bang lu ai. Dai makam masham hpe, dai ni anhte kashu kasha lu ai, num kasha mi lu lu, la kasha mi lu lu, ma ndai gaw alak ni Karai Kasang a kumhpa re ngu na kanu kawa ni shareng ra. Dai zawn rai na ap nawng ai. Shata masum rai jang gaw, ma gaw ngoi sai gaw, makau grup yin garu wa sai gaw, dai shan lahkawng mung ka kaw hkri chya kau ai, dai hka n shang sai, hka kaw sa shayawng ai. Kanu langai mi, tinang a kasha majing hpe hka kaw shayawng dat yang na myit masin hpe hkam sha yu ga. Myit masin a brut di ai zawn nga hkam sha na re. Rai timung e, kamsham ai hte sha, ma ndai gaw yawng mat wa ai, hka kumla ja nna, ma dai hpe galup sat kau lu ai, yawng mat wa ai. Rai timung, shanhte a myit masin hta kamsham ai hte sha, ndai ma gaw Karai Kasang a kata e ap sai, ndai ma gaw hkrung na re, kam. Dai ni ndai makam masham anhte hkra, anhte hta bung alau amyu myu nga wa ai ten hta, hka kaw shayawng kau dat na hte re, rai timung, Karai Kasang a chyeju gaw, hkawhkam 7 sha, 7 sha dai gaw, Hparaw a 7 sha, maudung sha n du ai. Shi hka shin nga ai kaw sa du na ma dai hpe, bau la, grai tsaw na na bau la. Kanu majing gaw ma woi num tai nna Karai Kasang lam tsun dan ai. Naw kaji ai kaw na Karai Kasang a lam kraw lawang e bang da ya ai. Ma dai kaba wa hte rau gaw, Egutu hkawhkam hkaw kata kaw, hpaji byeng ya chye majan masat ram ai hte, gumhkawng wa sai. Dai shaloi, kamsham ai hte sha, Hparaw a 7 sha kasha ngu na hpe ningdang kau wu ai. Ndai daw hpe, daw 2 hta bai myit shangun yu ai. Nambat langai daw hta, la kasha ni hpe hpa majaw Hparaw wa sat kau ai, sat shangun ai ni? Israela masha ni hta la ni law wa jang, mungdan hpyi wa, num ni sha rai yang gaw, mayam wa matut yam nga, la kasha law wa jang, mungdan hpyi wa, mayam ni mungdan hpyi wa, dai majaw la ni hpe sat kau jang, mungdan n hpyi sa, mayam matut matut na lu yam na re, dai hpe anhte myit yu ra. Dai ni, Hparaw hpe gunglau ai Satan gaw, dai ni na Hparaw kaw mung Satan dai sha re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe grau nna, la kasha ni yawng nang hpang lu sha gaw, yawng ngu na lam rai mat wa sai. Lahta Sam mung de, ngai pra de, Chyum laika sharin sa, Muse Namtau maga de ngai Chyum laika sharin sa ai. Madu wa ni hpe pyi gaw, kachyi kajaw lu la na jarit shaw ya nna, mungga sha pyi gaw hkaw mi madat la u ga, madu wa ni hpe Chyum laika sharin hpawng de sa sharin. Shani ga gaw shanhte wa lu la, 1000 hta bai sa mada, jahtum jalai dai daram rai mat sai. Dai ni anhte moi na Hparaw zawn re hte, dai ni na Hparaw, dai ni anhte a kashu kasha ni law law nang hpang gaw si htum ai. Anhte a gawng kya lam mung rawng ai, manang ni a masing masa hku na mung, dai ni anhte law law katut sha nga ga, dai hpe anhte dum ra ai. Dai majaw, dai ni anhte kyu hpyi myit dum ra ai. Anhte ndai hpe sum sum myit yu ra. Nambat lahkawng daw hta, tawng marang ni hkawhkam htingbu kaw pyaw daw kadaw na malai. Shawng na, langai gaw, kanu yan kawa kamsham ai hte sha, kasha hpe n sat kau ai, shayawng dat. Nambat lahkawng, kamsham ai hte sha, Hparao a shayi sha ngu ai hpe, kasha ngu ai hpe, n dang kau ai. The Ten Commandments kaw nanhte mu na re ai. Mawshe gaw, o, manu mana, hkawhkam tai na nga na, kaji dwi Rameses wa shi hpe sumdoi jaw ai shaloi grai, hkawhkam wang ting, ndai wa gaw, mare gaw gap ram ai, majan gasat ram ai majaw, shi hpe Hparao hkawhkam shatai na matu shi hpe tsun dat ai, garu wa ai. Hparao shadang sha ni law law shi hpe manawn wa. Dai shaloi gumgai langai mi gaw hpai pru wa. Dai Mawshe ngu wa gaw mayam ma ai re gaw maw, ndai shi naw kaji yang shi hpe ba maba ai sumdaw hkyep ai re gaw, num dai hpe hkawhkam wang na ni sak kau ai. Mayam kasha ngu ga shapraw dat ai jaw sak. Rai nme, shiga dai Mawshe na kaw na, aru, sumpan hkyep ai gra, ndai mayam hpan ni a rida maka wa ai. Mai byin ai, ngai mai byin ai, shi myit taw dai hkawn wa. Mayam dap de sa, Goshen pa mayam dap de sa, baw 40 zawn hpraw taw na, kaleng taw gumgai langai mi, shi hpun ai nba hte Mawshe hpai ai sumpan taw, hprak rap ngai sha le, Mawshe n tsen sai, n tsen sai. E, a woi nang, nang nye kanu wa n rai ni? Dai shaloi hkawhkam shayi sha hkrat rai sai, kanu. Wora shangai kanu gaw hkrit sai gaw, ma e, nang nye kasha n re, tsun nga, Ten Commandments gaw. Dai shaloi kanu, Mawshe grau n kam sai, sumpan hkyep ai hta la nga yu. Wora gumgai a nba hte bai bung taw, Abraham, Isak, Yaku ni a Karai Kasang a mying ningsang hta, nang nye nu n re ngu tsun lu i? Ga kaba rai tsun dat ai shaloi, kanu kaji wa hkra sai, ma e, nang nye kasha re, Karai Kasang nang hpe amyu masha ni hpe hkye la na matu, hkawhkam wang e tawn ai re. Dai shaloi, kanu lahkawng nga, bau maka kanu, shangai kanu. Bau maka kanu gaw Balak naw ai, shangai kanu gaw Yehova Karai Kasang hpe kam ai, lahkawng yan chyeju madu hkrai re, gade hpang hkan nang ai. Ndai wa gaw hkawhkam wang e myi man pa shangun hkra hpaji sharin ya ai shangai kanu re, ndai kanu lahkawng a gade hpang hkan nang ai. Ni naw kaji yang, shangai kanu, shi hpe bang da, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra lam bang tawn da. Hpa majaw dai chye, Mawshe tsun nga, nanhte ma ni hpe hkawm wa yang mung, dung wa yang mung, chyinghka ai wunpawng hkam mung, Karai Kasang a mungga ka da nna, Karai Kasang a lam sharin nga mu, nga tsun. Shi sharin hkam lai wa majaw chye ai. Dai shaloi gaw, bau maka kanu myit n pyaw mat na mung tsang rai tim jahtum ai. Ngai gaw Yehova Karai Kasang hpe jaw ai ngai gaw hkrung wa ai. Nye nu yan wa kamsham ai a jaw sha, ngai hpe shalawt dat ai, Karai Kasang ngai hpe jahkrung nga. Dai majaw ya mung, kamsham ai a jaw sha, Hparao a shayi sha kasha ngu na hpe ngai ningdang kau ai. Dai atsam lu, dai ni anhte dai de atsam lu na rai yak ai. Dai atsam lu na rai yak ai. Kata e, Madu Yesu Hkristu a mungga hkru sai masha langai mi gaw, atsam dai rawng. Dai majaw, jahtum ai kaning nga, hkawhkam wang e jahkring ni pyaw daw kadaw na hta, htawm hpang e lu la na akyu hpe grau kaja ai mu lu ai majaw, dai rai. Dai majaw ya anhte gaw, anhte magam masawm hta mung rai ahkyak ai. Dai ni mungkan e mying kaba ai, health and wealth, sa mang rai law ai. Lu su na, hkam kaja na, sa mang rai law ai. Rai timung, sumsing lamu a lam, htani htana a lam tsun jang, myit n lawm ai. Dai shaloi masha gaw grai hkrit wa gaw, htani htana a lam, Yerusalem mare ningnan a lam, sumsing hkrun lam a lam sharin na anhte grai n kam ai. Ya, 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 ngai kaning rai jang, kaning rai lu na, gade wa lu wa na, health and wealth, sa mang mungkan ting popular byin ai. Yesu Hkristu tsun ai, sumsing mungdan a lam tsun ai, law law tsun ai, sumgawn hte bung ai, matsi hte bung ai, wawng wa ai, law htang wa ai, sumgawn bang dat jang, amyu hkum sumhpa lawm wa ai, chyinghkrang tung zawn shabung ai. Dai ni anhte sumsing mungdan a machyim ni hpe law law, sumsing mungdan kaw yu sa ai Yesu Hkristu tsun dan ai law law anhte a tum ra. Shaloi anhte makam masham n-gun rawng wa. Hparao a kasha, shayi sha a kasha ngu na hpe n dang lu ai ngu, ngai langai makam masham n re. Hpang e lu la na akyu gaw grau kaba ai, dai majaw, ngai gaw Israela amyu ni, mayam yam nga ai Israela amyu ni maga tsa nna, tsinyam tsindam hpe ngai lata la na. Nambat langai, hkawhkam wang na hkringhtawng hpe n dang kau ai. Nambat lahkawng, Karai Kasang a maga tsap nna, mayam maga de ai shi tsap nna, lata la ai. Dai ni loi rai. Kalang ta shi hkumpup sa shi nya. Dai majaw, myihtoi mahkra hta Mawshe hta grau ai mung, htawm ai ma n pru ai, moi ma n pru yu ai. Shi a kasi ai e, kasi. Dai ni anhte hkam sha ra, myit lawm ra. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai a jaw ai, tengman ai lam hpe tsun ai a majaw, n-gun rawng ai hpung masha ni law law byin wa ai, makam masham law law byin. Dai ni shim lam a majaw, yen hkawm nga ai hpyen yen masha ni, manoi sen ni rai mat sai. Hpyen yen langai mi a malu masha jarit gaw, hpang jahtum, Myen mung htaw 8,000, 600, shata mi na lusha jarit, u shan joi mi gam hte re, myit hkrum lawm ra ai. Nye amyu masha ni kawsi hpang gara, labu palawng waw nga yang, ngai gara mungdan de mi du du, Yurup de mi du du, ngai pa rau n nga. Ngai dai gara kaw hkam la ai, yu li hku ten e, ngai bum ga hkan kawang hkawm ai, nta ni tawn kau da, tawn kau da, nta chyenyawk ni sha wa mu ai. Shara ra hpung masha ni ngai hpe sa jahkrum ai, nai n lu hpai ai ni ngai hpe n jahkrum kwi ai, nai tawng langai mi hpai lu ni ngai hpe jahkrum sa ai, nai tawng langai mi pyi n lu htu ai ni ngai hpe n jahkrum kwi ai, num mahkawn masha ni hkinji hku ngai hpe lagu yu nga, hpa majaw n shang wa i, shanhte labu maw taw nga. Shanhte labu maw taw nga yang, ngai mung, nye labu mung maw ai sha re. Ndai gaw Mawshe a makam masham e, grai gang ai hpe shi tak kau, lata la. Shi wa ting hpa n ra, hkawhkam masha hkun nga nga ting hpa, masha wan mi hta langai mi dai zawn hkawhkam n lu ai. Rai tim, shi gaw daw kaji 25 na kaw rawng ai. Tawng marang ni yubak a pyaw daw kadaw na hte Karai Kasang a amyu masha ni a tsinyam hkrum na hpe grau ra nga ai, dai hpe lata la ai re. Dai hpe lata la ai. Dai ni tsinyam a majaw wa kawan ai ni, wa du kawan ai ni, wa karum ai ni a jahpan yawng nga ai. Nkau mi myit lawm ai dai wa yu ai, kadai du ai, kadai du ai, kadai n du shi ai. Tsan ai ni du nna, ni ai ni n du ai. Lagaw magang mi n tu mat nna, jai htawk tai ai sa ai shabrang kasha, laika sa sharin ya nga. Ngai kaw sinma gaw, ni hkying gaw, shabrang kasha. Lagaw magang mi n tu ai, ning rai sa, ma ni hpe laika sa sharin ya nga. Tawng marang ni pyaw daw kadaw na malai, amyu masha ni hte rau tsinyam tsindam hkrum ai. Sara kaba Albert Schweitzer wa gaw Africa mungdan e tsi sasana galaw wa, Germany mungdan asuya hpe shi, shi a aten 1800 ning jan e shi aten hta kaning nga tsun ai. Mayam sa, shan chyang mayam sa rim nna hpyen dap gaw lu, shan chyang mayam rim dut sha, dan rai na hpyen dap gaw lu re, Germany asuya. Hkristu a hpyen dap gade dat ai ni, kaya ai. Dai majaw shi, shi a doctor boi mali, shi organ lum dat jang, ndai hkan sai kating hkra tum ai. Mungdan makau grup yin na yawng sa madat. Dai kaw lu ai alu hte, shan chyang ni gaw tsi sasana sa, hkam sha lawm ai. N du lawm tim, hkam sha lawm ai, myit masin du ra ai ngu ai ni hpe tsun ai re. Tsawra ai, Nwa hpunau ni, Hebre chyum laika kaw rawng ai, kamsham ai hte sha, Mawshe a kanu yan kawa kasha hpe shayawng kau na, dawdan lu ai, woi ai. Kamsham ai hte sha, Mawshe gaw Hparaw a shayi sha ngu na hpe n dang, tinang a amyu masha ni hte rau tsinyam hkrum na hpe lata la ai. Dai ni ndai zawn re ai lam ni hpe anhte bai myit aru lu rai nna, dai ni mare de tsinyam nga ai, anhte hpang de nga ai. Tsinyam tsindam mung gaw amyu hkum sumhpa ai. Asuya masha ni mung tsinyam hkrum ai ni rai nga, bawng zawn rai hkrum nga ai ni rai. Shata praw hta, asuya hpyen la bawng masha 40 jan kaw na, 26 hkalup hkam la sai. Munglai hkam kaw hkalup hkam la. Shanhte myit hte shanhte ngang ngang kang kang anhte bawng masha re ngut nna, nanhte mung masa ahkaw ahkang jaw na, nawn na, galaw na shadu i? Nanhte myit hkut yang she hkap la mu, Yesu gaw ning re re tsun dan. marai hpun tup hkalup hkam ai. Ndai gaw bungli galaw na, Mungga hkrat ai bungli galaw na, Karai Kasang a lam hpe kaga amyu ni law law myit lawm wa, anhte mu. Dai majaw gaw, ndai gaw anhte a sasana re. Kaji ai ma ni, kaning mi jan wa, hpyen yen dabang kaw tawn da, ma ni n chye, no, koi sa, nau na wa sai dai. Kawa ni myit n pyaw ai, kanu hpe dai tsun ai, kawa myit yu lu ai. Sa sa nta lawan wa sa, nau na wa nga le koi sa ai. Dai majaw, shanhte hpe ndai shata mi dabang langai langai ngai chyum lai ga shi, nanhte hpe ning re hpyen yen dabang e tawn da ai gaw, jet ai makam masham lu na matu re. Masha gaw muk hte sha asak n hkrung ai, Karai Kasang a mungga hte asak hkrung ai ngu hpe sharin la lam rai sai. Ya nanhte yi n hkyen ga ai, masha ni karum ai, tsawra myit hte karum ai, n-gu hpang lu sha, mana muk lu sha nga myit dai. Myit htum lu mu, nanhte matu shawng lam pru wa na re. Ndai hku sin wai dik, aram ram re ai hpyen du ni dai hta n mai kanit ai. Ga tsun, kalang kata, lamak jaw jaw ai. Nye sha si sai, nanhte gaw dai kaw pyaw hkawm, mawdaw hte pyaw hkawm. Anhte lapran sasana sara ni rai nna n tsun katut ai re. Mungga htawng mungga madat grai kau ai. Kalang lang gaw, kayi nna tsun ai. Ma nde wa ya de shawng lam e n nga masai. Ngai hpe shat kajang jaw ai hkaw mi tsun ai. Ngai shat ni sha hkawm mi ai. Kawa n lu sai re n chye ai. Kawoi de gaw ba htaw nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte Mawshe a makam masham la ai, moi na Karai Kasang, moi hkye la ai Karai Kasang, dai ni mung shi sha re, moi na atsam, mauban lamik kumla galaw ai, dai ni mung shi galaw na re. Acheng de, kala, deta, ကျော်လွန်ပြီး မှန်ကန်သော ထာဝရဘုရား, Karai Kasang gaw tengman ai, dinghpring ai, aten ahkying n lata ai, shara n lata ai. Wa Israela masha ni hpe hkye la ai Karai Kasang, dai ni anhte hpe hkye la na re. Dai ni anhte hpe mung mana muk jaw na re. Sumwi hte anhte hpe ka-up na re. Jan shingkang hpe ka-up na anhte hpe shingnip jaw na re. Hka n lu mat yang, hka n mu jang e, hpun yu mi Karai Kasang ladawn ai. Dai jaw ai. Dai hte tsing yang mu mat. Dai ni dai, wau, Medi pak lai kaw na hpun de nang de la wa, Myen mung du ai. Dan dalun hpun. Dan dalun hpun hpe hka kaw tsing dat jang mu ai. N kaja ai hka, hka li rawng ai hka, minit 15 tsing dat jang hka li n nga ai. BBC kaw. Mawshe hpe hpun lakung langai mi jaw dat ai hpun dai, hka kaw tsing dat jang hka mu mat ai hte, hpun dai dan dalun hpun. Moringa oleifera, shi a scientific name. Dai majaw, laika langai htu, miracle tree nga na laika langai htu. Dai ni anhte sumtsan de nga ai hpunau ni, kyu hti myit dum ya mi, nanhte kyu hti nga ai chye, myit dum nga ai chye, ya mung myit sharawt nga ai chye. Anhte ndai makau grup yin ni hte law law hku naw lu hku rum ai yaw, hkau sinna de na ni tsam mari law, Miwa gumhpraw mun ni lu karum na mung chyip ra nga, chyip ra nga. Lani mi tup kahkawn yang hte Miwa gumhpraw mun ni 3000 lu hkawn, shanhte shabrai jaw ai, chyi chyi hte sha mahkawn. Dai rai gaw, manu nna manu shatan ya ga. Dai ni hpyen hpe ngai n tsun ai. Hpyen gaw shi hte shi hte, lahkawng maga na shi hte shi. Ning re lapran e chyum sha ni a shawng lam, aten, hpaji, dai ni hpe dai ni anhte gaw, rau ai ni, manit shata ni, shata lahkawng laika wa sharin yang, Yangon na ni lung ai, bus jawng lung ai ni daw wa ai, wa karum ma, rai kabu, matsing da, dai ni du ai, Mandalay ni du ai, rai kabu, rai, hpunggup wa du ai, Chyum laika wa sharin yang, sara tu jang, majan byin ai hte rau du, Karai Kasang a mungga hte n-gun wa jaw hkra, rai, myit pyaw ai, myit kaji nga ai ni gaw, shani shagu rau rau, bum mau ai gaw, aru ngai gara ga, ai, chyam ai wa re gaw, lai aw rai sa, a lap sai rai du, bum nga gaw ga, ai, shara n jaw, n jaw wa hkrat nga ai. Rai ku, shat n-gup ni bang na matu aten rai la ra ai aten. Rai timung, Karai Kasang makawp maga nga ai dai ni du hkra, gade shiga mawng tim, anhte a pyaw shang, mauhpa lam ni dai re, dai re ai majaw, Karai Kasang a n-ga hta, Mawshe a makam masham hta, dai ni anhte atsam hku, ja gumhpraw hku, hpa shingjawng mai gaw amyu n re. Hkum sai hkum shan hku gasat ai amyu n re dai ni. Amyu langai hpe shagying na gasat nga ni n re. N kaja ai Satan a salung sala ni a gasat. Ehpesu daw kaba 6 daw kaji 10, 11, 12 gaw rau, anhte gasat gala gaw, asai hte ashan hte n re, myen hte jinghpaw gasat nga n re, n kaja ai maw man ai Satan a luksuk ni, ndai ni hpe anhte gasat nga ga ai. Amyu shada n ju n dau hkat na matu ma n re. Laiza mare gaw myen n nga yang shang, hpa lap sai n nga. Yui baw htu na masha n nga. Kaji kajaw n dup, hpa kaji kajaw galaw na n nga. Aircon gram na masha n nga. Jinghpaw ma ni dai hpa n chye. Yawng nga ai. Dai ni anhte gaw, dai amyu, wora amyu ngu ai hpe gaw, n-gup kaw lut gaw tsun kau dat ai ni law law gaw nga ai, rai timung, dai hku n re. Chyum laika kaw rawng ai, nanhte gasat gala ai gaw, asai hte ashan hpe n re, n kaja ai ni hpe gasat ai. Dai majaw nanhte, n kaja ai hpyen luksuk hpe gasat na matu, hpyen hking lang u. Hkye hkrang la ai ngu ai gawp jaw, makam masham ngu, sinda magap, dinghpring ngu ndai lang u. Dai hpe n-gup kaw noi na dai ni shamu shamawt nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai Kawa hpung masha ni, Yesu Hkristu a lam, htawm hpang prat na lam ngu ai hpe Mawshe gaw tau hkrau na shingran ai. Karai Kasang a mungdan ngu ai hpe myit lawm ga, si hkrung si htan, hkrap myi prwi n nga ai Yerusalem mare ningnan a lam myit lawm ga. Dai gaw si poi ai hti gaw, chyum laika re ai gaw. Mungkan e anhte gaw, htawm hpang prat na lam hpe yu na ai, dai ni na lam hpe sharai na asak hkrung ai re ai gaw, anhte htawm hpang prat na bantu hpe yu nna, ya ngai kaning rai asak hkrung na, dai hku shading na gaw, makam masham hte re ai. Wora hpe n yu jang, nang e kaning rai dik wa lu, dai hpe anhte dum ga ngu nna, Kawa hpung masha ni hpe ngai tu nga ai lam ni dai hte n-gun jaw ga tsun, nanhte hpe tsun ai sha n-ga, nye hkum e mung ngai hkaw la nga nngai.